Kæri hlustandi, þú ert að hlusta á leitina að peningunum. Ég heiti Gunnar Dofri Ólafsson og sem fyrr umsjónarmaður þáttarins. Þátturinn unnin í samstarfi umboðsmanns skuldara og félagsmálaráðuneytisins. Gestur þessa þáttar Már Wolfgang Mixa, lektor við viðskiptafræðideild Háskólans í Reykjavík. Velkomin Már. Takk fyrir. Már hefur margra ára reynslu af kennslu í fjármálum, fjármálamörkuðum, bönkum og fleiru, auk þess að hafa starfað í 15 ári bankakerfinu meðal annars sem forstjóri, yfirmaður verðbréfasviðs, sjóðstýringu, verðbréfamiðlun, greiningu og í verðbréfaviðskiptum. Þetta ansi svona langur og skrautlegur listi. Já, hann langur og já, svolítið skrautlegur, vonandi með jákvæmum hætti. Njú, einmitt. Nei, en ég, svona, þegar ég var aðeins að rannsaka þig, þá ráfaði ég inn á bloggsíðuna þína á MBL. Þú segir á bloggsíðunni þinni að besta ráðgjöfin sé, og ég segi þetta fyrst á ensku og síðan snaraði þessu yfir á íslensku. When there is a stock market boom and everyone is scrambling for common stocks, take all your common stocks and sell them. No doubt the stocks you sold will go higher. Pay no attention to this. Just wait for the recession which will come sooner or later. When this recession or panic becomes a national catastrophe, buy back the stocks. No doubt the stocks will go still lower. Again, pay no attention. Wait for the next boom. Continue to repeat this operation as long as you live and you'll have the pleasure of dying rich. Á íslensku myndi þetta svona, í þýðingu minni útleggjast. Þegar markaðurinn í uppsveiflu og allir eru að kaupa hlutabréf, skaltu selja hlutabréfin þín. Bréfin sem þú seldir munu vafalítið halda áfram að hækka. Láttu það ekki á því fá, heldur býttu eftir niðursveiflunni sem kemur fyrir það síðar. Þegar niðursveiflan elur af sér upplausnar ástand, skaltu kaupa hlutabréfin sem þú seldir aftur. Þau munu vafalítið halda áfram að lækka í verði. Láttu það ekki heldur fá á þig. Býttu eftir næstu uppsveiflu. Endur taktu leikinn eins lengi og þú lifir og þú munt lifa við þann munað að deyja auðug. Er þetta svona ráð til ungs fjárfestis? Já. Kannski ekki nákvæmt ráð, Nei. En þetta er svona, já, þetta er minnskosti ágætis vegvísir. Já. Og kannski svona í svona meira raunverulegum heimi, svo sem skrifa þetta Fred Sweat, hann var svona tölvöld, hann var svo lítill grínisti já. Og þetta er tekið úr bók þar sem hann er í raun og vera aðeins að gera grín að Wall Street já. Og En það heilmikið til í þessu og það kannski það sem að má kannski þetta má kannski svona útleggjast frekar það að þú eigir að halda ákveðinni fjárfestingastefnu og fjárfestingastefnur eiga að já í upphafi skal lendist skoða þegar að vera að gera fjárfestingastefnu og það, þá skiptir afar miklu máli að láta ekki tísku strauma hverju sinni leiða mann út af spórinu og það er vissulega hægt að tímasetja aðeins markaðinn og það er í raun og veru það sem að þessi ráðgjöf gengur út á en það er nánast bara enginn sem getur tímasett markaði með einhverju nákvæmni minnskosti þegar til lengri tíma er litið og því skiptir tíminn inn á markaðunum, eða svo mætti orðið komast, að vera stöðugt að fjárfesta, Já. Að það er helsti líkillinn. En, Miklu frekar heldur hann að reyna að tíma setja markaðin eða svona að reyna að finna rétta tíman. Rétt. En hafandi sagt það, að það er auðvitað alltaf, ég meina það getur auðvitað engin vitar hvar botnin er. En það sem að ætti kannski öllu frekar að forðast er að fara að breyta fjárfestingastefnu og fara að auka fjárfestingar í ykkur sem að er í tísku hverju sinni. Því að oftar en ekki þegar að fólk er farið að eltast við einhvern ákveðin hlut, einhver ákveðin tegund verðbréfa, að þá verður svo almenna viska hún leiðir fólk út af spórinu. Og ég er bara Nú hef ég verið í starfa á þessu markaði beint og óbeint í já, nær aldarfjórðung og svona þegar ég var tiltölulega nýbyrjar að vinna við þetta þá mér var það að minnistætt og það var ákveðin lexía
að upp úr að kringum aldamótin, rétt fyrir aldamótin, þá var mikið netbóluæði á Íslandi. Já. Þá var það sem að við köllum internet eða veraldavefurinn í dag, þá var hann svona fyrst að ryðja sig til rúms í efnahagslífi og skemmtanalífi fólks. Mm-hmm. Og þetta var gríðarlega nýjung fyrir marga og fyrirtæki sem að gaf út hlutabréf í þessum geira, þau hækkuðu látlaust í virði. Mörg fyrirtæki sem höfðu aldrei gert annað en að tapa peningum. Mm-hmm. Og mikið margir sögðu, já, ef að maður fjárfestir í 10-15 fyrirtækjum, eitthvað eitt af þessu fyrirtækjum hlýtur að lifa af og verða stórt. Mm-hmm. Og það var vissulega rétt, en í millitíðinni þá gerist það að gríðarlega margir fara fjárfesta stóru fjárhæðum í fyrirtæki á glórulausu verði og það sem verra var var að það var ótrúlega fjöldi einstaklinga sem að setti gríðalar háar upphæðir í einstök fyrirtæki. Mm-hmm. Þetta átti bæði við netbóluna. Já. En hér á Íslandi er kannski þekktast að það er Decode Genetics. Inni. Og ég ekkert að mæla á móti því kannski sjálfu sér að taka ákveðin hluta sparnaðanum og setja í svona það sem almennt er skilgreint sem áhættu fjárfestingar. Mm-hmm. En að vera setja stóra hluta sínu fjárfestingum í slíkt er heldur ekki skynsalega ákvörðun. Nei. Og það fullt, þá var ég að starfa við ráðgjöf og ég fekk fullt af viðskiptavinu til mín sem spurðu hvað spennandi tækifæru sér á markaðunum. Mm-hmm. Og það var svolítið leiðilegt að segja að ég teldi nú almennt ekki mikið góða fjárfestingakostaræða. Já, fólk eiginlega bara hætti þá að tala við mann í mörgum tilfellum. Þú veist bara einhver neikvænis einhver. Já, nákvæmlega. Ég kom fram með nokkra hugmyndir og það er nú bara eins og þannig að það mundu þetta allir eftir þessum örfáum slæmu hugmyndum sem að kom með þegar að hruna átti sér stað. Mm-hmm. En það sem að ég lagði áherslu á var að fjárfesta líka í öðrum stöndurum fyrirtækjum, leiðulum fyrirtækjum. Já. Og skuldabréfum. Já. Og þegar netbólan sprakk og gengi margra fyrirtækja lækkaði þetta 70, 80, 90% mm-hmm. að þá komu jafnvel sömu einstaklingar til mín og þá sögðu þeir, ég vil bara fara í örugga fjárfestingar. Já. Og þá sagði ég, býttu, nú er þessi fyrirtæki svo spenntur fyrir og síðasta þar síðasta ári. Já. Nú eru þau miklu ódýrari. Já. Akkur ekki fjárfest í þeim. Já. Og þá vildi enginn heyra minnst á slíkt. Nei. Og nú síðan fór aftur allt í uppsveiflu nema hvað hér fór allt í uppsveiflu aðalega með því að fjárfest í íslensku bönkunum. Já. Þó svo að það hefði átt að vera nokkuð ljóst að með þessum gríðarlega vexti það væri ákveðin ávætta fólkin í slíkum vexti. Mm-hmm. Á bönkunum. Mm-hmm. Og það má segja að það er að við næsta stórslys á sér stað. Mm-hmm. Að margir í stað þess að eiga einhvern ákveðin hluta í íslensku bönkunum. Mm-hmm. Að þá voru margir sem settu stóra hluta sínsparnar í þessa banka og áhættu dreifingi var þá kannski að eiga í þremur bönkum. Já, við erum til orða tekið. Já. Og það sem meira var og það er kannski það sorglega er að margir tóku jafnvel langt þess að fjárfesti í þessu bönkum. Já. Þannig að þegar að bankan er hrundu þá satt fólki ekki bara með það að hafa tapa sparnasinn heldur einnig satt uppi kannski bara með skuldir. Og síðan eftir hrun að þá var farið það að koma hlutabréfamarkaðin aftur á
já, koma hlutabréfamarkaðin aftur á hérna, já, en má segja endurreisa hlutabréfamarkaðin hér á Íslandi. Já. Og bara sem dæmi að þá var Hagar, fyrirtæki Hagar sem á bæði Bónus og Hagkaup mm-hmm. og með og síðan önnur minni fyrirtæki mm-hmm. í smásölugerunum að útboðsgengið á, á högum á sínu tíma var 13 hvert bréf. Já. Ef ég maður rétt þá var gengið á högum í dag í kringu 60 krónur. Mm-hmm. Þetta var, ef ég maður rétt, árið 2011 eða 12. Þannig að hérna, þannig á innan við 10 árum þá hefur gengið meir það bil fjórfaldast á fyrirtæki sem hefur þó verið að greiða arðgreiðslur í millitíðinni. Og mér er það líka minn, sko, minnistætt að þegar að TM fór á markatryggingafélagið að þegar að þeir fóru á marka þá var útboðsgengi 20 Já. Og gengi fór bara á fyrsta viðskiptadegi þá fór gengið úr 20 í 25 og þá var talað við ákveðna manneskju sem að sagði þetta er merkið það að það séu komið ból það séu bólu enginn á markaðanum og ég sjálfur hugsaði með mér þegar fólk er að tala svona neikvætt útboðið og það var líka að var neikvæð umræði kringum hagaúboðið og hérna og fullt af fólki var þá að benda á þær auglúsu ávættu sem að fælust í því eiga hlutabréf í hugum sem að ég sá reyndar þær, það þyrfti að var mikið eiga sér stað til að smásalins og hagar myndi lendi í miklum rekstraerfileikum að þegar umræðin er beinist fyrst og fremst á áættunni við eiga hlutabréf heldur í stað þess þau tækifæri sem eru til staðar að þá er vissulega betri tími eins og fræðisvett segja til að fjárfesta í hlutabréfum. Hafandi sagt það að þá er kannski ekki þar með sagt að þú eigi segja setja öll þín egg í hlutabréf þegar umræðin er neikvæð því að hún vissulega geta hluti breyst og en á sama tíma það er ekki góðu tími þá til að fylgja þeirri umræðu þá orðræðu sem er ríkjandi innan samfélagsins og forða slíkar fjárfestingar þannig að það má nú segja sko að hérna, að margar mikil hluti fólk sem hefur verið eignastýriki á bönkunum bankanir hafa verið tiltölulega duglegi við að halda ákveðni eignastýringu hér meðal viðskiptavinda og að hafa ákveði hlutfall fjárfestingu í hlutabréfum og ákveði skuldabréfum og sú stefna hefur reynst fólki bara afar vel síðustu ár þannig að það sem að skipti mestu máli, eins og ég sagði, er að halda áfram, halda þínu striki, ég upp að við skal endi skoða, en kannski ef að þú ert að einhver reyti að tímasetja markaðinn, þá er það að kannski kaupa færri hlutabréf, hafa minna hlutfall í hlutabréfum þegar að allir eru spenntir fyrir hlutabréfum. Já. Og kannski aðeins að gefa í hlutabréf þegar að svartnættið eitt verðist vera framunda. Og það má til sannsvegar færa til dæmis að þegar að COVID byrjaði núna í vor að þá var hefur sjálfsagt verið mikil tilhneiging hjá mörgum að selja bara öll hlutabréfin því að sú umræðan sem var eiga sér stað þá var þetta hlaðin óvissu framtíðina og vissulega hefur þá verið freistandi að íta á alla hérna að selja hnappa í hlutabréfasafninu en ótrúlegt nokk þá hafa hlutabréf flest öll hækka síðan frá þeim tímapunkti þannig að þetta er bara
þetta er með því að halda svona ákveðni fjárfestingastefnu það er svona hálfparti neyði fólk til þess að synda stundum á móti straumnum já, erfitt sem það er og bara ef maður les bækur sem að svona gamlir jálkar hafa skrifað menn sem hafa kannski starfað ég hef starfað lengi í þessu en við kannski talandi um menn sem hafa kannski í 40-50 ár starfað við fjárfestingar flestir fjallum segja það að oft hafa bestu fjárfestingar þeirra verið í fyrirtækjum og þegar þeir voru með fiðrildi í magun og þeir voru svo hrættir að takast stökkið að stökkva einn þó þetta væri stöndu og góð fyrirtæki að þá hafi verið svo neikvæð umræða í kringum fjárfestingum í slík fyrirtæki Í varandi þetta svona ef við það, ég held að fleiri en færri allavega hérna á Íslandi og ég þar á meðal þrátt fyrir að vera ekki gamall og maður er sko brenndur af hlutabréfamarkaði maður fólk sem sko kannski hérna, bara eins og í mínu tilviki foreldrar tóku þátt í útboði á var ekki búnaðabankanum og eitthvað svoleiðis það voru hlutabréf sem var svona mölluð alltaf þarna einhvern veginn í bakgrunni og svo bara hvarf þetta á einni nóttu og ég held að þetta ég svona velti fyrir mér hvort að þetta hafi háð íslenskum hlutabréfamarkaði og fjárfestingum Íslendinga allar götur síðan þannig að við viljum einhvern veginn ekki að við leggjum okkur ekki fram það að mynda okkur þessa stefnu heldur hugsa fólk bara hérna ég ætla að kaupa mér húsnæði og svo ætla ég bara að spara peninga í banka það verður ekki af mér tekið hvernig sko þarna er ákveðið svona hugarfar sem að ég velti fyrir mér hvort að við líðum fyrir til lengri tíma Já, og þetta er bara sögulega sér, til dæmis það var mikið hrun á hlutabréfum í Bandaríkjunum og reyndar alls þar í heiminum, Já. En bestu upplýsingarnar eru frá Bandaríkjunum að Dow Jones hlutabréfavísitalan frá umþabil september byrjun 1929 til sumarsins 1932, ég maður rétt. Já. Að þá hækkaði Dow Jones hlutabréfavísitalan tæp 90% og í framhaldina því þá voru ansi margir sem sóru þess eið að fjárfesta aldrei aftur í hlutabréfum og þetta er vel skiljanlegt að tapa mikið hlutabréfum þetta hefur ekki bara áhrif á geðheilsu fólks sálatíðu fólks, það getur bara hreinlega haft líkamleg neikvæð áhrif á einstaklinga. Já, við bregðum stilla við því þegar eitthvað tekið af okkur. Þetta er bara miklu meira heldur þegar við græðum. Já, miklu meira. Þannig að þegar að þetta er bara eins og í dýraríkjunu að við finnum fyrir einhverju hræðslu og líkamlegu og sálrun einkenni þau yfirtaka allt og maður forðast þessa hættu bara það sem maður á eftir ólifað. Já. En fyrst þú varst að nefna þetta dæmi með bankana að það er kannski bara einstaðreitt hefur þú fjárfest í árið ef ég maður rétt einhvern tímann það byrja árið 2001 eða 2002 í sex fyrirtækjum þú hefur fjárfest í Marel, Össur Actavis og þessa þrjá íslensku banka í jöfnum hlutföllum og bara eitt sjötta í hverju fyrirtæki og átt bréfin til óttobest 2008 ég nota svo spurningu eins og oft að þá spyr hefur verið hagnaði eða tapi eftir þann tíma og þá hugsa eru allt í lagi Actavis fór ekki á hausinn Marel fór ekki á hausinn Össur fór ekki á hausinn þetta er ansi góð dæmi áhættu fjárfestingu og fylgja ekki því sem að er í tísku hverju sinni því að almenn umræð á sínu tíma var að það væri dálítið alveg áhætta tengd í að kaupa í Actavis og Össur og Marel þetta voru svona, já þetta voru frekar lítil fyrirtæki og það var kannski ekki sömu hérna hagnaða möguleikar í slíku fyrirtækjum og í bönkunum
þetta og þetta gengur enga megin upp því að bankar eiga að vera leiðileg fyrirtæki og hinn fyrirtækin eiga að vera spennandi fyrirtæki. Já. En þegar ég segi að spyr hefurðu hagnast eða ekki, hefurðu verið plús eða mínus, mm-hmm. þetta svolítil platspurning því að þar ég að setja ákveðið akkeri að þú hefur kannski verið nálægt núllinu. Já. Staðnendin svo að hefurðu fjárfest eitt sjötti í hverju ásum fyrirtækjum, öllu þremur íslensku bönkunum, mm-hmm. Marel, Össur og Actavis, meðalávöxtun þín hefði verið í kringu 12% á ári. Þú hefðir stór grækt á þessu. Mm. Þú hefðir meir en tvöfaldað eign þína á þessu tímabili. Mm. En flestir íslendingar, þeir lögðu langstæðsta hluta sparnasins í þessa þrjá íslensku banka, í stað þessa dreifa áættu. Mm. Og það er kannski ekki skrítið svona ef að maður hérna rifjir upp orðræðuna sem maður var á þeim tíma og þetta í raun og bara frábært dæmi það að við erum ekki að fylgja straumnum þetta dæmi sem Fred Svett talaði um að setja allt í hlutabréf eða skuldabréf, þetta eru þetta ákveðin einföldum en þarna hefðuru í stað þess að setja allt í íslensku bankana hefðuru hugsað ég ætla kannski að minka aðeins fæi hér í íslensku bönkunum og setja aðeins meiri í það sem er ekki í tísku þá hefðu gengið vel hafandi ég sagt það er kannski líka og þess vegna skiptir jöfn fjárfestning miklu máli að þær fjárfestingar sem hafa kannski gengið best síðustu ár eru þær fjárfestingar sem hefðu gengið vel líka árin áður á erlendum mörgum og það er þessi fang fyrirtæki þá er það Facebook, Apple, Amazon Netflix og Google og það er kannski bara merkjum það að þú hefði maður verið búin að fjárfesta í þessu fyrirtækjum áður það ekki það með sagt að þú að selja allan staflan þegar að vel gengur Nei. En það kannski ekki vitulegt að setja öll þau ekki í þá körfu því að hver veit bara markasverð þessara fyrirtæki í dag til dæmis á mínu mati orðið afskapla hátt ég myndi ekki sjálfur fjárfesta já, minn skosti stóna hlut af mínu fjárfestingaköku í þau fyrirtæki Nei. Það ekki það með sagt að þetta sé vitræn ákvörðum hjá mér en ég sé bara betri tækifærið þegar maður tekur tillit til mæntara ávöxtun og áhættu, ég sé betri tækifæri. Ja. Og ég er nú bara þannig gerður að ég set svona, ég nota nokkurs konar píramíta aðferð, ég alltaf með eitthvað hlut af mínu fjárfestingum í svona það sem skilgreina mætti sem áhættu fjárfestingar, en megin þorran ég með í stöndugum hlutabréfum og síðan eitthvað skuldabréf. Já. En þess byrðu þetta, það þarf þetta líka að líta til þess að ég veit það að ég er búin að núna safna í lífeyrissjóð í fjölda mörg ár, þannig að minn sparnaður, ævisparnaður er ekki bara mínar einstöku fjárfestingar, Nei. Heldur lífeyrir sem að svona hvað, með lífeyrissjóðir eiga bara samkvæmt þeim svona síðferðislegum skildu sem þeir gegna, að fólk eigi sinn pening, svona áhyggjulausan, að þeir séu með svona stórt vægi í stöndum skuldabréfum. Mér langar aðeins að komin á sko áhættudreifingu og þannig fjárfestingar hérna aðeins síðar og hvernig maður hugsar þetta svona til kannski lengri tíma. En ef við tökum fyrir sko þarna eru sko tímaramir sem að við erum að hugsa þarna eru þetta eru áratugir í rauninni. Þegar þú ert bara í núverandi stöðu, segjum að þú ert hérna annarkvort nýskriðin úr menntaskóla eða framhaldsskóla eða háskóla Já. Og þú ert hérna komundir í fótunum bara fyrir svona einfalda hluti eins og að kaupa húsnæði. Já. Hvað getur fólk gert í þeirri stöðu þegar það sér fyrir sér og sér fram á að muni nota peningana tiltölulega fljótlega? Þá er erfitt að fara inn á hlutabréfamarkaði að því sveiflurnar geta snúist gegn manni mjög hratt bæði alveg eins og þeir geta farið upp með manni þegar þannig ber við og það er kannski
kannski svona fyrsta vangaveltan, en svo er líka sko hin fyrir einhver bara svona venjulegan þrítugan Íslending með sem ásett húsnæði og á eitt barn eða tvö og hérna og í sæmilegri vinnu, hvað getur sá gert? Hvert á sá fara? En byrjum á hérna yngri hóp, hvernig sko, yngri tökum við hann fyrir? Það nú hérna það nú reyndar já, það er séreigna sparnaður á Íslandi já. Hann ber svona hann ber það mjög margt svipa því og var í gamla daga þegar að fólk var neitt til þess að leggja ákveðna prósentu í það sem kalla spari skirtinni skildusparnaður já, það var í raunum bara skildusparnaður líka þá já. Í dag þetta séreigna sparnaður og það hérna í dag bara annað hugafar að þetta ekki skildusparnaður Nei. En mín ráðlegging til ungs fólks að gera þetta skildusparnaði og að þau bara ákveða sjálfa þetta sé skilda þeirra og skildusparnaðurinn sem sagt séreigna sparnaður sem skildusparnaður það kallast fyrsta fasteign á Íslandi að þá geturðu nýttir þennan skildusparnað sett hann inn á þá eitthvað skonar trygga og jafna ávöxtun og þó svo ávöxtun veitir tiltölulega hún veitir eiginlega bara freka slaka ávöxtun í núverandi vaxtumhverfi að hún í það minnsta þú getur sett þetta inn á verðtryggðanreikning þannig að peningurinn minnkar ekki í einhvers konar verðbólgu báli og með þessu átaki ríkisstjórnarinnar fyrir einhverjum ára síðan að með fyrstu fasteign að þá getur þú nýtt þér þann sparna segna meir til kaupa á þinni fyrstu íbúð og þetta er frábær leið til þess að leggja fé til sparnaðar og þetta er líka skattfrjálst og já, ég glemd að nefna það þú færð peningin hann skattfrjálsa það eru þetta stór hluti já, takk fyrir þetta að þú þarft þá ekki að greiða skatt þú tekur peningin út það er ákveðið skatt ekkert ákveðið, það er bara skattfrelsi í þessu, peningunum sem hún leggur til leiðar að þegar að þú getur að þú tekur hann út ef ég maður rétt þá er það síðustu 10 ár sem hún leggur í hennar sjóð sem að þú getur inn í nýttir ég er ekki alveg að geti verið að með skjallist eitthvað Nei, ég held að það sé rétt Já. Og og ég vona sannlega að þetta úrræði haldist sem lengst til þess að virkja sparnaði vitund fólks Nú síðan geta hann bara þekkt að það erfitt að leggja pening til hliðar Já Og já, það krefst á ákveðins aga af fólki já. Og síðan má ekki líta framhjá þeirri staðreynd að það er miservitt bara bæði laun fólks eru mismunandi já. Og síðan aðstæður, margvíslegar aðstæður geta gert mörgu það erfiðra fyrir að leggja fé til hliðar En það fer að skipta æ meira máli í framtíðinni að setja upp ákveðna varasjóði og fyrsta mál á dagskrá fyrir að mínum mati fyrir flesta er að byggja upp nokkurs konar varasjóð og ég veit ekki það stundu tala að á ensku take this job and shove it að ef þú missir vinnuna að þá sértu með eitthvað varasjóð ef ski kynni að eitthvað kom upp á að þá hafur þú í eitthvað varasjóð að hérna, hlaupa í til þess að ég meina maður þrengir auðvitað að missir vinnuna Akkurat. Ég þekki það að þá draga stúkjöld heimilisins verulega mikið saman en að get bara upp á svona bara huglegt ástand að geta þá
hugsa, já, ég þó með þennan varasjóð hér og þó að sé ekki nema bara þetta kannski hérna fækki svefnlausum nóttum já. að þá var þetta mjög góð leið já. Og hafa byggju upp eitthvað varasjóð með þetta í huga og síðan er líka mjög gott að geta smá saman fjárfest á með þá bara einhverja ákveðina svona langtíma sjónameið að leiðaljósi mm-hmm. og séreignarsparnaður hann góð leið að mörgu leiti því að það í raun og veru þú byrjir séreignarsparnaði þá bara tekið af launaseðlinn ákveðin upphæð mm-hmm. það óbeint skattfrelsi að því leitunni til að maður er skattlagður þegar maður tekur peningin út einmitt. Í núverandi umhverfi mjög skusti já. Og það er hérna og þetta erfist og þetta er afagóð leið til þess að hérna svona koma ákveðinni svona sparna af stað svona, og kannski í rauninni sparnaði sem maður tekur ekki eftir að verði til að því þetta tekið af launinuðinum áður en það eru greitt út nákvæmlega þú sérðu þetta ekki inn á heimabankanuðinum og getur ekki með einu móti nálgast þetta þú getur ekki nálgast þetta þú hefur reynda búið að gera nokkra undanþágur já, frá því þetta tvisvar út af dollu hérna. Já, en það má segja það sé líka ákveðin það sem að það nú komin hefð fyrir því á Íslandi já. Bæði eftir hrunið og núna í COVID að þá var veitt undanþága að fólk gæti tekið út verulega upphæð mm-hmm. og því má segja svona þetta sé svona ókerfisbundi atvinnumissir sem að geti af sér stað þá var ágætt að eitthvað peningin á bankabók já. En ef maður lendi í atvinnumissi vegna einhvers konar kerfisbundis ástands innan samfélagsins já, eins og er núna já. Að þá það er til dæmis fyrir marga hefur að vera frábært að geta nýtt sem að séreigna sparnað til þess að komast yfir þennan hjalla akkurat. Sem vonandi verður yfir staðinn nú bara vonandi einhvern tímann á þessu ári sem allra fyrst bara sem allra fyrst. Og við hérna, þetta er það fyrsta sem að maður ætti að hugsa út í mm-hmm. og ég kannski að brjóta eitthvað lögmál hér þegar ég segi að kem með þess að skoðum mína en fólk sem að er fólk undir þrítugt þegar ég er að kenna fólki undir þrítugt mm-hmm. ég hvet til þess að það byrja ykkur séreignarsparnaði en svona allt umfram það ég segi við fólki að þið hafið pening á milli handana já. Frábært en það eru þetta auðvelt að segja slíkt og síðan er raumuleikinn annar hjá stórum, já bara hjá megin þorra þjóðurinnar að fólk er þá að koma sér í vinnu, er að kaupa fyrstu íbúð, er að koma sér að staði lífinu, barneignir og annars slíkt, það er kannski dálítið mikið að byrja einhverjum beinum sparnaði samhliða því já. Og það er kannski frekar svona upp þegar fólk er fara að nálgast eitthvað fertugsaldur að svona meiri sparnaði vitund umfram það að byggja sér til sparnaði íbúrhúsnæði og eitthvað sérugna sparna það kannski freka þá að fólk ætti að huga meira almennt að einhverjum auknum sparnaði og þá erum við eiginlega komnir í setna dæmið sem ég teknu upp sem að er hérna sem er fullkomlega sniðið það sjálfu mér er einmitt að maður bara svo maður taki þá stöðu sem maður er í sjálfur sko, að og margir eru hafandi bara, þú veist, svona nógu gott, já. En maður velti fyrir sér hvaða skref er fyrir einhvern sem vill einmitt geta sofið án þess að hafa áhyggjur af fjárfestingunum sínum að taka, eru á maður að fara inn í vísitölusjóði eru tulipanar eða bitcoin eitthvað sem maður á að setja peningana sín í og þessir hlutir og þá með það fyrir augunum að ætla að spara lengi og geta hérna gripið til þess þá setna á ævinni eða eitthvað svoleiðis hvernig gerir maður þetta? Það er
það sem skiptir kannski mest máli er að stíga skrefin hægt og varlega. Já. Og svona fyrstu fjárfestingar ættu að stóru hluta til að vera í einhverjum svona sjóðum, vel dreifðum sjóðum. Mm-hmm. Og við erum þá að tala sjóði eins og sko, sem elta S&P 500 vísitöluna eða eitthvað slíkt. Til dæmis í Bandaríkjunum. Já. Og þá reyndar, þá getur tímasetningi skipt máli. Okay. Því ef að þú ert að fjárfesta erlendis, þá er kannski ekkert óvitlust að hugsa með þér. Er þetta rétti tími til að fjárfesta erlendis? Og sem dæmi þegar að íslenska krónan, þegar að bandarísku dólar kostaði 100 íslenska krónur, tímabilið kostaði jafnvel enn minna og útlendingar voru að streyma til landsins, þá var alls ekki óvitlust að fjárfesta í erlendu gjaldeyri. Já, þannig að þetta er svona, þetta er tveggja þrepa eldflög fyrir okkur íslendingar. Já, og hérna, og svo ég tali bara frá mínu sko persónlega reynslu að ég kefti á þeim tíma þá kefti ég bæði gjaldeyri og ég séreignasparnað þá það sem að ég með minn séreignasparnað þar getur maður fara á milli leiða að ég setti stóra hluta mínu séreignasparnaði í erlenda fjárfestingar. Já. Ég veit að það hægt hjá Íslandsbanka það sem að ég með minn sér eignasparnað og ég þykist vita að það sé hægt hjá hinu bönkunum tveimur þó svo ég þekki ekki aðstæður jafnvel þar og það í mínum huga að þá var þegar ég fór til útlanda á þeim tímapunkti og ég hugsa með mér þetta eru svo ódýrt, þetta bara alveg hlægilegt að fyrir mér þetta sko í mínum huga þetta bara þumalputtaregla þegar mér finnst allt vera svo ódýrt í útlöndum ég get farið til Ítalíu og það mér finnst allt í lagi að taka bara alla fjölskyldunum mína, fimm manneskjur út að borða ég finn varla fyrir því þá veit ég þetta orðið ógott til að vera satt þá þetta fjárfesta þá þetta fara með peningana þá úr landi þá fór ég með pening út úr landi og síðan þegar að Þannig að íslenska króna veiktist hjá mikið hún gerði og dólarinn allt innu bara tveimur án og setna dólar sem kostaði 100 kall allt innu kostaði 140 krónur að þá kannski ekki alveg jafnsnöðut að vera hlaupandi til og fjárfest í S&P vísitölunni sem sagt í Bandaríkjunum. Akkurat. Þannig að þetta er svona eitt dæmi það hvernig þú getur kannski þarft að spurja spurninga varðandi tímasetning á hvert fjárfesting að fara. En síðan farið hér á Íslandi að verða, nú eru bara nýleg lög sem voru að breytast, að nú farið að verða meira spennandi, og fyrir nóta orðið spennandi, aldrei voru það það, allir ekki hætt að hlusta á mig, að betri kost, fjárfestingakostur. Betri fjárfestingakostur, takk fyrir. Við getum notað þannig, já. Að nú voru nýlega samþykkt lög frumvarp sem var samþykkt núna í desember að það er frádráttarbært frá fjármagnstekjuskatti er ekki bara núna vextir af skuldabréfum og bankainnstæðum heldur líka arður frá fyrirtækjum og gengishagnað fyrirtækja það er að segja hlutabréfa. Þannig að þetta er forvitnilegt. Já. Og þannig að fólk sem er sem sé svo að þú fjárfestir í Arion banka og Arion banki greiðir arðgreiðslur það eru ákveðna takmarka nú í gildi en þær verða væntanlega afnumdar þegar að COVID fárinu líkur. Já, einmitt. Og þegar þú fær arðgreiðslur þá getur hver einstaklingur fengið bæði arðgreiðslur og vexti af skuldabréfum og bankainnstæðum allt upp að 300.000 krónur skattfrjálst á ári. Já. Þannig að þú borgar ekki skatt fyrir en þú fær 300.000 og eina krónu í arðvexti eða skuldabréf. Já. Og þetta
í mínum huga gerir hlutabréf að betri kosti í dag en í gær og þá eiginlega sérstaklega hlutabréf sem að greið út frekar jafnar arðgreiðslur og þá þetta í raun þýðir að áður fyrir ef þú fyrst kannski sem þú fyrst 100.000 krónur í arð þú þurftir að greiða því 22% í fjármagnstekjuskatt þú varst að fá 78.000 krónur núna upp að 300.000 krónum það er meir heldur flestir einstaklingar fá langflestir, það er bara frekar lítið prósenta þá fá bara núna flestir einstaklingar þennan fjármagnstekjuskatt ókeypis má segja, þú ert ekki skattlagður fyrir hjón er þetta þá 600.000 krónur sem þýðir að þetta er forvitnilegt þannig að það er það gerir það verkum að þú getur líka fengið fengið ef þú kaupir í hlutabréfasjóði skuldabréfasjóði einhvers konar verðbréfasjóði samkvæmt mínum upplýsingum sem að ég get ekki alveg staðfest eins og komið að ef þú kaupir slíka sjóði og selur þá þá getur þú líka fengið gengisagna af þeim upp að 300.000 krónur þannig að svona, kenningin er að þetta er ekki bara af arðgreiðslunum heldur líka af söluhagnaði líka þannig að þú get til að mynda sem svo þú kaupir hlutabréf í Arion banka hvert hlutabréf kostar 100.000 krónur sem svo þú kaupir hlutabréf fyrir 1.000.000 í Arion banka og gengi færi síðan úr 100 í 110 og þú seljið þá að þá er þú kaupir á 1.000.000 seljur á 1.100.000 þessi 100.000 krón 100.000 kall sem að þú færði gengisagnað hann er skatt frjáls veistu hvort þetta eigi líka við tekjur sem að skapast erlendis eða heldur að þekkjur til þess hvort þetta eigi bara við á Íslandi já, eftir að fá staðfestuga á því en það er í frumvarpinu bara að tala um hlutabréf sem skráð er á skipulöðum mörkuðum ekki skipulöðum íslenskum mörkuðum þannig að ég get ekki túlkað þetta öðruvísi en þetta eigi við skipulöðum markaði á heimsvísu en já, eftir að fá staðfestingu þetta en þetta gerir það verkum að hlutafjárfesting í hlutabréfum í það minnsta íslenskum og ég tel mjög líklegt að ég líka meðlendamarkaði að þetta gerir fyrir einstaklík á Íslandi þá skapar þetta auki hvata til þess að fjárfesta frekar í hlutabréfum og auk þess eins og alþjóð veit að þá er vaxtastig orðið afar lágt og ég held að maður fari yfir línuna þá eru flestir innstæðureikningar á Íslandi með þeir bera 0,05% vexti og það er að sjálfsögðu neikvæð raunávöxtun í umhverfi 3,5% verðbólgu nákvæmlega þannig að það kemur mér ekki óvart að margir munu nota árið 2021 til að færa sína fjárfestingar af sparnarreikningum þangað fór mikið fjármagna og svo árið þegar að mikil óvösa bara alls ekki óðurlegt í kjölfar mikill óvösu þá vill fólk hafa reyðu fyrir til staðar að þegar að þessar óvösun þegar óvösunu hérna, þegar óvösan hjaðnar vonandi að gera það að þá eigi töluvert mikið fjármagn eigi eftir að leita í þessa fjárfestingakosti íslensk og ef ég skil lögin rétt að frumvarpi rétt líka erlend hlutabréf þau þurfa að vera skráð þetta með ekki vera einhver enga hlutafélög eða hlutafélög sem eru ekki skráð og ég vil auka hvata fyrirtækja til að skrá félög sín á markað þetta er mjög áhugavert, ég tel afar líklegt að þetta muni bara leiða fjárfesta
og þá sérstaklega einstaklinga já. inn á meir inn á hlutabréfamarkaðin þetta eru eitthvað sem fólk sem er að kannski taka sín fyrstu skref í þessum heimi þarf að svona, já, muna og fá góðar skýringar á já mér langar þó aðeins að staldra við og minna á að þú ert að hlusta á leitina að peningunum sem er framleitt þáttur sem er framleittur af umboðsmanni skuldara í samstarfi við félagsmálaráðuneytið hlutverk umboðsmanns skuldara er að bjóða ókeypis og hlutlausu aðstoð til einstaklinga sem eiga í fjármálaerfiðleikum og ef þú kæri hlustandi ert í fjárhagsvanda stendur þér til boða ókeypis aðstoð en á yfirsýn á fjármálunum og leita þar lausna ef þörf er á en aftur að aðaldagskránni við situm hér með Má Wolfgang Mixa mér langar að skipta um gýri í örfáar mínútur og spyrja þig út í þetta nafn ég heiti Dofri og fólk rekur upp stóra augu þegar það sér það en Wolfgang Mixa það er ekki margir sem taka feila þér er það? Nei, það gerist afa sjaldan. Já. Já, það er hérna Já, Wolfgang, það er nú dregið af Wolfgang Goethe og Wolfgang Kamadeus Já. En það er nú bara þannig að hún amma mín hún átti lítið strák sem hétt Wolfgang og amma hún var stödd ásamt föður mínum Ólafi í Þýskalandi seinni heimstyröldinni okay. var þar á bóndabæ og var að bíða eftir að hreinlega vera bjargað til Íslands og þegar hún á meðan hún að bíða þar þá veikist skyndilega annað barn hennar sem hétt Wolfgang Já. Og lést þannig ég skýrður í höfuð á honum ég skýr en Mixa nafni það er afi minn hann Já. Hétt Franz Mixa Já. Hann kom hingað ef ég man rétt ári 1900 og hvort það hafði verið 1930 eða 32 Já. og hann er ráðinn í það að nánast búa til það sem síðar var Sinfóníuhljómsveit Íslands okay. og hérna og hann kynntist ömmu minni og þau giftast og flytjast til Austurríkis og eignast þar tvo stráka faðir minn hann er fættur í Graz í Austurríki okay. og þar já eins og sagan sýnir það ytri aðburðir höfðu þessi svona voflegu áhrif á já. Líf þeirra já. En hann hérna en þau skildu afi minn og amma en hann var síðan í Austurríki öll heldur hann fluttist til München afi minn Já. En töluvert mikið af mönnum komu til Íslands í framhald eða svona mm-hmm. í gegnum afa meðal annars Páll Pink Pamflíker sem að var hér í fjöldamörg ár og áreindar heima núna sjálfur líka í Graz okay. og ég hitta hann þar fyrir einhverjum þremur áru síðan á veitingastað sem er bara rétt hjá óperuhúsinu í Graz mm-hmm. og hans plötter hann hérna kom í gegnum afa já, með mitt og hann nú svo skrítið sko hvað þetta er lítill heimur að húsi sem að ég á heimi núna og hef átt heima í næstu tvo áratugi það var keift af dóttur hans plotter okay. þannig að og eina mínum uppbólsbúðum í Hafnarfjörði Álfasteinn Já. Er rekið af þeirri fjölskyldu já sem sagt af hinni dóttur já, hans plotter þetta er skemmtilegt og að því þú talar um sko, hvað þetta er lítill heimur þetta er þá svona önnur eða þriðja við erum mjög örlátt í talningu austuríkistenging þessa þáttar að því hérna fyrir viðmælandi minn Stefani hún, það var sko sem sagt móðir hennar var óper í Austurríki og hérna, kom til Íslands til að starfa, til að vinna því hún, og hann vildi vera það lengur bara því peningar dróðu hann aftur til Íslands og skuldbindingar og svo hérna, þreytast vinni mínir ekki að rifja upp þann tíma þegar ég var nýkomin heim frá Vín eftir skiptinám þá var ég eins og svona mjög illa launaður velgjörðasendi herra Vínarborgar og hérna, sá þar
talaði um að það eins og það væri fyrirheitnarlandið. Já, því má við bæta að systir mín Halla, hún á heima í Vín í dag, ég var átt heima þar síðan 2008 og bróðir minn Jörg Albert, hann á heima í Graz í dag. Þannig að þetta er, það eru mikla tengingar þar. Já, við meitt. Er þetta, sko, þjóðverjar og þýska málsvæðið hefur gjarnan verið sagt gott í því að fara með peninga. Er þetta, fjöxtu þetta svona í vöggugjöf, það að vera með hugan við þetta? Nei, ég ætla aldrei að fara út í þetta. Ég veit ekki hvað var til þess að ég... Þú ættir að vera vjóluleikari. Já, ég ætla að verða leikari þegar ég voru ungur. Já. Þetta bara eitt leit af öðru og... Leitist út í fjármál. og síðan smá saman þróast þetta upp í að verða mitt áhuga mál. Já. Einmitt, það er, hérna, þetta er ekki versta áhuga máli til að hafa. Nei, mér er alltaf fundist að vera spennandi að fylgjast með atferli fólks í kringu fjármál. Já. Og meðal annars þetta þessi tilvitni sem hún vitnar í byrju þáttarins, hún tengist því mjög mikið bara hvernig fólk fer oft út af spórinu í fjármálum og ég kenni nemendum mínum háskólan í Reykjavík, þá fer ég gernan í gegnum það, ég með námskeið þar atferlis fjármál og sögu fjármála að hvernig fólk geti lært bæði að þekkja mistök annara en ekki síður að þekkja manns eigin veikleika þegar kemur á fjármálum maður hefur mikla þörf fyrir því að við erum eins og aðrir láta mikið á sér bera þegar velgengur og láta sér síðan annars hverfa í mannþrönginni þegar illa gengur og hvernig þetta getur haft áhrif bara af að slæm áhrif á fjárfestingarhefðum fólks og bara hreinlega bara líðan fólks hverju sinni einhver svona dæmi sem að þér eru efst í huga sem þú getur nefnt hvaða víti ber að varast umfram önnur í þessu já það er það að taka aldrei meiri áhættu en þú getur kynnt ef svo mætti orði komast aldrei að setja öll ekki sömu körfuna aldrei að taka meiri áhættur en þú getur bara tekið því að það er bara þannig að hið ómögulega gerist miklu oftar heldur en langflestum órar fyrir Akkurat. Og bara nýlegt dæmi það er þegar að fjármálamarkaðir rundum 40-50% í mars síðaslinum og hvað gengi hlutabréfa rauk síðan aftur mikið upp það sem eftirliði ársins það kom bæði tvennt komið afa mikið óvart ég taldi að markaðari væru vanmetnir í lok mars en mér óraði ekki fyrir að gengi hlutabréfa eftir að hækka jafn mikið og það hefur gert líka og þá þetta sérstaklega við gengi hlutabréfið hækka sérstaklega mikið í fyrirtæki tengdum teknikerunum en svona fyrirtæki svona kannski hvað maður að segja í svona kannski leiðilegri og stöndur í rekstri gengi þeirra hefur ekki hækka mikið lækka ekki eins mikið Nei. En það hefur heldur ekki hækka jafn mikið og og núna þegar maður er með þetta lækkandi vaxtastig gervallan heim og þá sérstaklega hér á Íslandi að þá er fólk líklegast tilbúnara til þess og fræðing segja það líka að fá minni arðsemi af hlutabréfunum og þetta nýjast útspil ríkisstjórnarinnar skattfrelsi auka þetta skattfrelsi fjármagnstekjuskatts til muna gera verkum að maður getur sætt sig við aðeins minni arðsemi að því að hún er núna skattfrjáls fyrir langflesta
ef ég maður rétt á að gerði skatturinn ráð fyrir í sinni umsóknum bara að þetta frumvarp að flestir einstaklingar bara held ég bara 98% einstaklingar mun ekki njóta þessa skattfrels fara yfir að fullnýta það Já, en það geti reynda breyst núna rætt ef að fólk fara að fjárfesta meir í hlutabréfum hver veit fyrir þetta orð tamt leiðinlegt það segja það oft na, þetta og svona þetta áhugavert vegna þess að þegar fólk sem starfar ekki fjármálum eða þessu umhverfi hugsar fjárfestingar og hlutabréf og allt þetta þá hugsar það til myndana Big Short, Wolf of Wall Street og hérna er ekki Wall Street það sem jú, Gordon Gekko var hérna með allt sitt síðleysi fram og tilbaka þetta þú eins og þú setur þetta fram þá hljómar þetta miklu frekar bara eins og sko, svona mjög heiðarlega Excel-æfing og atferli og hugsun og svona greiningavinna og svona samtal við sjálfan sig um það hvað maður tilbúin að gera miklu frekar heldur en einhver svona riddaramennska Já og það að mínu mati það auðvelt fyrir mig að segja þetta vel að merkja en að mínu mati ef að þú ert að fara út í einhverja riddaramennsku Já. Að þá eigi það að vera bundi við þinn eigin rekstur og þitt eigin líf og hvað þú ert að gera þetta bara mín persónulega nálgun og þá var það stofna þitt eigin fyrirtæki til að mynda Já. og skapa gleði bara hjá þér og þínu nánustu Já. Og í því felst töluverð riddaramennska oft á tíðum og hérna, og hvernig þú nýtir bara tíma þinn til þess að gera þess að vera vonandi á betri stað og að fara að gera slíkt hins vegar þegar kemur að fjárfestingu og riddaramennska var kannski vont orð hjá mér meira svona, ég átti kannski freka við svona ævintýramennska þetta sé svona þú veist mikil hasar og mikil fjör Já. Allan daginn Já, það mætti kannski frekar líka þessu við skák Fjárfestingum Já. Þú lærir manngangin og þú gerir ákveðna byrjanir og flestir skákmenn flestir sem kunna skák læra fljótt ákveðna byrjanir þú fylgir ákveðnum byrjun þú fylgir ákveðnum svona má segja vegferð með þína skákmenn og síðan er hægt að kannski eða voru komið lengra inn í skákina að þá getur þú farið út í eitthvað skona ræfintýri drottningafórnir og annars líkt en í fjárfestingum þá heldur slíku í ákveðu lágmarki og það er hjá flestum þá var eins og ég segi þetta er að stofna þitt eigi fyrirtæki sumir fjárfesta í einhverju sem að einhver vinur eða einhver vinna fjölskyldunar eitthvað fyrirtæki sem þeir eru að stofna það er ákveðin ævintýramennska og það er miklu skiljanlegra en að fara út í einhverja ævintýramennsku maður les alltaf í blöðunum að þú hefur geta fjárfesta ég svo bara nýlega einhver fjársetti alla sínar fjárfestingu í Tesla Já, og er búin að græða einhver óskapar fjárhæðir á því það eru þetta múðalega gaman að geta sagt slíkt í einhverjum fjölskylduveislum og hérna sett sig á háan hest í kringu það en það er ekkert vitið því þetta er bara alveg ekki nema það skiptir svona gríðarlega miklu máli að geta sagt góða sögu en hérna ég bara í mínum huga þá var þetta bara allt og dýru verði keift fyrir langflest okkar þú myndir frekar horfandi þess að fólk drefi á hættunni kaupi víðar og kaupi lengur og þetta eitt af því sem að ég segi þó svo ég fylgi þeim fræðum ekki neitt
gríðalega vel eftir Nei. En ég svona gerir mig besta Já. Og það er að vera ekkert að tala allt og mikið sínar eigin fjárfestingar Nei. Og sérstaklega þegar að vel gengur að vera ekki að tala allt til að fjalla það Já. En minna þá alla á ég átt að má því að það hefur gengið fjarska vel núna Já. Stundum gengur ekki jafnvel Já. Þegar það er stundum sagt Aldrei verða of ástfangin að hlutabréfunu þínum því að þú getur verið vissu það að þau verða aldrei ástfangin að þér. Já. Og ef maður fer að tengja sig of mikið við sínar fjárfestingar að þá ertu hættur að lifa þínu eigin lífi, líf þitt fer að snúast í kringum fjárfestingar einhverra annara. Já. Sem sagt fjárfestingi í fyrirtækjum sem að þú hefur í raun Já. Engin áhrif á sjálfur Já, sem þú ert bara farþegi Já, þú ert bara farþegi Já. Það mætti kannski líkja svo við það að já, ég fylgjast með enska boltanum Já. Upp á slið mitt er úlfani þar Já. Þegar vel gengur þá finnst mér allt til að ég tala það svona að láta allar minna allá að ég held með þessu liði Já. Þarna Já. Og En ég læta samt ekki stjórna mínum athöfnum dagstælega. Fjölskylda mín líður ekkert fyrir það ef að úrvunum gengur betur Nei. Eða verð. Það bara, þetta er svona ákveðin skemmt en að ígildi. Þetta er góð nálkun. Já, takk. Og góð líking. En þegar að fjárfestingum kemur, þá ef við horfum bara á svona, íslenskan raumveruleika, flestra, bara svona meðaljóna þá er megnið af ef við getum kallað það sem svo eignasafni íslendinga fasteign Já. lang stærsta eign, lang flestra er fasteign og voðalega lítið hana kannski einhver hlutabréf, einhver lausa fjö en fasteignin er svona alfa og ómega. Númer 1, 2 og 3 og þá við meðum líka til dæmis einmitt, já. Og en það gerir það verkum að við erum öll bundin þeim klafa að vera með okkar fjárfestingar á Íslandi Þannig að og þetta er eitthvað sem tveir viðmælendur mínir hinga til að hafa komið inn á. Þeir horfa mjög mikið til þess að fólk fjárfesti mitt erlendis. Já. Og við höfum rætt svona áskorandi við það í þessu. En er það, ef fólk er að veltaði fyrir sér, er það eitthvað sem að þú myndir svona án þess að vera að veita hérna fjármálaráðgjöð eitthvað svo liðis, er það eitthvað sem þú myndir mæla með og hvað er það þá sem fólk á að horfa í? Og ég er þá kannski sérstaklega hugsa sko hluti eins og eitthvað sem við fæst veltum fyrir okkur og það er til dæmis bara þóknanir Já þóknanir eru á erlendum mörgum fyrir okkur Íslendinga eru dýrar Já. Það voru ekki lengur það dýrar fyrir hrunið 2008 Nei. En þær hafa aukist aftur Nú er ég ekki sérfræðingur í þóknunum Nei. En það er hægt að kaupa ekki er gegnum íslensku bankana og hver þóknu þar er tiltölulega há fyrir hver viðskipti Já. Það er hægt að kaupa erlendis gegnum erlendum aðlum bréf þar eru þóknanir sára lágar Já. En þar er ákveðið geymslugjald sem kemur á móti Jafnast þetta út? Það fer eftir hvort þú sért að kaupa reglulega ekki. Ég reyni að kaupa í fyrirtæki og helst ekki snerta það aftur. Bara nokkuð tíma? Ekki nema að það sé... Já, eiginlega helst ekki... Já, þú vilt þetta reyga þú dæfina? Það er svona hugmyndin. Ef að fyrirtæki sem að já kemst í of mikla tísku og að þá mun ég kannski selja Já. Eða ef að mér sýnist eitthvað afar slæmt vera í aðsigi þá myndi ég kannski selja Já. En mín grunnhugmynd er að kaupa til eiga Þetta er sama hugmynd og einn hérna, mjög þekktur fjárfestir stiðstvitt, Warren Buffett Já, ég fylgi hans stefnu dálítið mikið Já. Og nota hans fræði mikið í minni hérna Já, í mínu svona fjárfestingar pælingum í gegnum tíðina. Er hann þín fyrirmynd í þessu? Ég myndi ekki segja að hann væri kannski fyrirmynd, en hann er eina fyrirmyndum mínum. Já. Og það sem að, hérna,
það sem að þá skiptir máli eða þú ert að kaupa mikið Já. Innan ásins Já. Að þá ætturðu að leita til erlendra aðla og það sem að kosta lítið að kaupa og selja mm-hmm. og en þá ert að borga ákveðið geymslugjald. Já. Það dálítið dýrt að sérstaklega með Ísland að fjárfesta erlendis mm-hmm. og því ég svona fyrir flesta held ég að það sé betra að fjárfesta á íslensku mörkuðum. Hvað kostnað varðar, já. En það eru þetta líka til óbeinleið til þess að fjárfesta erlendis. Það eru ákveðin íslensk fyrirtæki sem að eiga mikið undir sölu erlendis mm-hmm. og já, langverðmætasta fyrirtæki á Íslandi í dag, Marel mm-hmm. til dæmis, mm-hmm. ástæð fyrir að Marel er svona verðmætti er að fyrirtæki er að selja já, bara Íslandi er bara smá sneið ja. Af þeirra sölu ja. Þannig að það er svona frekar augljósleið er að fjárfesta í fyrirtæki sem er að selja sem hefur mikið undir Akkurat. Bara erlenda markaði Akkurat. Og það má til dæmis minna á það að þegar allt hrundi 2008 hér á Íslandi mm-hmm. þá var í raun og veru bara tvö fyrirtæki sem að hurfa ekki á markaðnum og það voru Marel og Össur ja. Á hverju? Jú, þau höfðu svo lítið undir íslenskt efnaslíð bara Þeir voru raun og veru bara alþjóðleg fyrirtæki. Já, og nú er annað þeirra að farið úr íslensku kaupöldinni. Nákvæmlega, það voru af að slæma fréttir á mínum mati Já. Fyrir íslenska fjárfesta. Já. Og en það líka hægt að kaupa til dæmis í SOP, eins og það nefna á það, vísitölu sjóðum. Já. Og nú fjárfesti ég til að meta ekki sjálfur í slíku sjóðum. Nei. En ef ég væri að fjárfesta í einhverjum sjóðum mm-hmm. þá myndi ég fjárfesta sjálfur í vísitölu sjóðum. Það bara hefur sýnt sig gegnum tíðina að sjóðir með virka stýringu þeir gera hvorki betur eða verr heldur en aðri sjóðir Nei. Svona flestir Nei. Og aðal kosturinn við sjóði og þetta eitt af því sem að ég lít alltaf á það ég hef verið að veita ráðgjöfvarandi sjóðastýringu mm-hmm. Er sjóðurinn að kaupa mikið og selja Já. Það framkallar bara kostnað inn á sjóðsins sem mm-hmm. kemur niður á ávöxtum mm-hmm. og í öðru lagi hver eru gjöldin við að eiga í sjóðum Já. Og ég það má nú bara til dæmis spyrja sjálfa sig á íslenska markaðnum að eiga sjóði ef þú ert með mjög lítið pening þá er ágætt að fjárfest í sjóðum mm-hmm. en ef að þú átt töluverðu upphæð Já. Að þá getur þú allt eins bara keift íslensku bréfin því að ég, það eru 15-18 félagsskráð íslensku kaupöllin ég er ekki alveg með þessu tölu á hreinu en þetta er ekki það mörg fyrirtæki mm-hmm. þú getur barast að keift einstök félag þá og dreift þeim eins og þú vilt Já. Og það er þetta í framhald að þessu nýju lögum og kaupir á Íslandi, kaupir gegnum banka, þá sér bankin að greiða arðgreiðsluna beintin á reikning þinn mm-hmm. sem að fyrir flesta er núna undir skattleysismörkum fjármagnstekjuskatts. Þannig að það er mjög einföld leið þá til þess að stýra þínu fjármunum í staðin fyrir að kaupi sjóði og síðan fyrir lok ás að selja einhverja sneiða sjóðunum til þess að Mm-hmm. framkvæma þennan gengisagna Akkurat. En þegar fólk stendur í fjárfestingum þá skiptir til dæmis lífaldur máli það mismunandi hvernig fólk á að fjárfesta eftir því hvað það gamalt er það ekki? Já yngra fólk getur tekið miklu meiri áættu heldur en eldra fólk mm-hmm. og þessi aðferðafræði segir til dæmis tvítugmanneskja samkvæmt þessar aðferðafræði mm-hmm. hún ætti að setja 80% í hlutabréf 20% í skuldabréf Já. Bara 100 mínus lífaldur Einmitt. Það er prósent þú setur í hlutabréf Einmitt. Þannig að færtugmanneskja setja þá 60% í hlutabréf
70 manneskja setur aðeins 30% í hlutabréf. Akkurat. Og þetta er að því að þegar þú ert orðin þetta gamall eða gömul þá getur ekki beðið af þér niðursveiflur á hlutabréf. Já, já, einmitt. Nema hvað að þetta hluta, já, þetta ágætis summa hlutaregla en hún kannski að verða gömul því að úrelt að sumuleiti því að skuldabréf að veita svo gríðalega lága ávöxtun í dag einmitt. Vegna þess að vaxtastig bæði hérlendis og erlendis og svo lágt að skuldabréf í mörgum tilfellum í besta falli halda í raunvirði peningana einmitt. Og í mörgum tilfellum með þetta eru mjög, mjög stöndubréf, kannski ríkisbréf bara til dæmis hér á Íslandi verðtryggbréf, ég held að verðtryggbréf minns ég bara veita 0% ávöxtun þannig að þessi ávöxtunstefna hún af sömu leiti orðin úrelt og þetta líka bara þumalputtaregla því að það skiptir auðvitað líka máli ef að þú ert að fjárfesti hlutabréfum þetta ekki alveg samir flokkur ef þú ert að fjárfesti segjum í Coca-Cola Procter & Gamble sem að framleiði Pampers Player og sápur og annars slíkt og svona fyrirtæki sem að bara malla akkurat. Í rekstri akkurat. Kaup framleiða svona nauðsynja vörur Walmart, og Walmart eitthvað svona þau, þessi fyrirtæki þó svo að sé niðursveifla að gengi þeirra það fer ekkert það mikið niður nauðsynlega þó svo að önnu fyrirtæki eins og segjum Amazon, Netflix Spotify, eitthvað svona fyrirtæki þau geta hrunið í verði því að þau eru viðkvæmari fyrir efnanslegum sveiflum Þannig að það sem þú ert að segja er að hlutabréf og hlutabréf er ekki það sama. Þau eru háð mismunandi áhættum. Miklu, ja, og það skiptir bara afar miklu máli. Og bara til að mynda að þú fjárfestir í Carlsberg, bjórfyrirtækinu. Sko, gengi Carlsberg, það hakkast ekki. Það hakkast frekar lítið. Já, já. Það gerði aðeins tímabundið. Já. Í hruninu en það fór mjög fljótt upp aftur af því að jú, það eru minni hagnaður af bjórsölu á börum en fjárfesta flesti sjá þetta tímabundið ástand og fyrirtækið mun þessu hagnað mun að lokum koma tilbaka og fólk mun já, það reyndar yfir nú bara áfengis neysla hreinlega hjá mörg og bara aukist í þessu COVID dæmi því miður, já. Þannig að slík fjárfesting hún það er ekkert hægt að bera hana sama til dæmis við að fjárfesti í Tesla eða Netflix einhverju þannig fyrirtækjum og megin þorri fjárfestinga fólks í slíku fyrirtækjum þá er það svona farið að nálgast fjárfestingu í stöndugum skuldabréfum. Já, þetta mjög áhættu lítið. Já. Og slík fyrirtæki eru oft nefnd value company eða virðisfyrirtæki og þau eru má segja að eiga gott slíkt safn fyrir fólk sem kannski 50 ára og eldra það bara alls ekki galin hugmynd að eiga stóra hluti í því safni og fyrir Íslendinga þá það sem að við eigum flest öll nú er búið að skilda okkur til að leggja pening í lífeyrissjóð núna í nokkra áratugi núna að þegar að flest okkar fara á eftirlaun þá erum við með ákveðnar grunn lífveri til staðar. Þannig að það gerir okkur ekki alveg upp og það komin að okkar sparnar síða sveiflast upp eða niður í virði. Akkurat. Og því það ekkert slæm hugmynd að eiga í skráðum elletu fyrirtækjum sem að eru þá
eru með stund og rekstur greiða jafnar arðgreiðslur mm-hmm. sem að er bara nánast í mörgum tilfellum þá vorum fyrirtæki þau greiða það stundugar og jafnar arðgreiðslu að þetta líkist að mörgum leiti bara skuldabréfagreiðslu þetta er svo ég noti orðið hérna, þetta eru leiðinlega fyrirtæki þetta eru leiðinlega fyrirtæki já, en það er gaman að skoða þau já, nei, algjörlega. og ég til að mynda hér á Íslandi þá er já, Arion banki og Íslandsbanki er vantala að fara á markað mm-hmm. og þessi bankar stór hluti lánasafna þeirra eru reynlega bara íbúðalán mm-hmm. og það er svona það er erfitt að finna traustari fjárfestingar og heldur en íbúðalán í dag já. og ég ekki að segja það, eftir að hafa sagt það mm-hmm. það auðvitað getur allt gerst getur alltaf bröðið til bregjóna nákvæmlega að þá er ágætt að eiga til dæmis eitthvað hlutabréf í slíku fasteignafélögin til dæmis eru ekki það hátt verðmetin í dag mm-hmm. Já, við á vel að merkja í þessu félögum sjálfum bara persónu þannig að það komi fram og fyrirtæki sem eru með stunduarekstur og geta þá greitt arðgreiðslur mm-hmm. þetta eru góð fyrirtæki að eiga mm-hmm. til þess að veita svona tekjustreymi í framtíðinni fyrir mm-hmm. eigendur mm-hmm. og þá skiptir bara máli að það sé ákveðin stefna innan fyrirtækja hjá stjórninni mm-hmm. til hvað arðgreiðslur til dæmis varðar Já, þetta er áhugavert Já. Og þegar maður er að horfa á þetta áhættumat og segir hérna heyrðu, lífaldur á að vera áhættu litlar fjárfestingar hvað telur maður þar inn í? Telur maður til dæmis eins og við komum inn á fasteign ef maður á fasteign, setur maður það inn í þetta? Eða erum við að horfa á umfram fasteign? Við erum í raun og veru að horfa umfram Já. Og þannig að fasteign sem svona ég ætla ekki að segja 100% örugg en þetta er, það er mjög ólíklegt að hún gufi upp í verði allavega hratt og öruglega við talum að ef þú ert að fjárfesta fyrir miljón segjum, og þú ert hérna 42 ára Já. Þá ættu 42% af því að fara í skuldabréf eða leiðileg fyrirtæki og restin í eitthvað annað þú ert fertugur 60 bara tæplega segja 58% já, ég er svona góður í útrekningi þá ættum, já, einmitt já. En aftur þetta er þumalputta regla einmitt, og, er ekkert algilt í þessum vísindum og eins og nefnir bara fastegnir það eignið ekki já. Að það vissulega skiptir máli bara hvað hversu mikið áttu í fastegniðina og áður fyrr þá þegar að vaxtastig til þess var herra hér Já. Á einhverju tímapunkti þá tala ég það að með albestu fjárfestinga sem fólk geti gert væri að greiða niður íbúðalán hraðar 7% húsnæðislána vextir Já, þeir voru einmitt þetta var nú reyndar kannski þegar að verðtryðuláni voru kringu 4-5% þegar ég maður rétt einmitt. Að þá var ég að fjallum slíka niðurgreiðslur og óverðtryðu komu inn svona 2012 á þessum bili, hvað svona 7-8% Já, og óverðtri lán voru ég man nú bara eftir því það fór nú aldrei hátt en það var nú netbanki sem hétt S24 og hann bauð upp á óverðtri lán á sínu tíma Já. Og vextinni þar voru 12% wow. og það virðist vera mikið en miða við verðbólgustigi þá sem hann var 7% Já, þá var það kannski ekkert það mikið En það hefði engin áhuga á þessum lánum, óverðtryggðu lánum, því að þá sá fólk það betur svart á hvítu hversu dýrláni voru. Akkurat. Og en í dag er þetta allt annað vaxtastig, þannig að þetta skiptir ekki, það er ekki jafn áreiðandi að greiða niður lán í dag og var. Nei. En ég... Nú kenni ég til dæmis í háskólanum í Reykjavík, mm-hmm. þá kenni ég munin, nemendur mínu munin á verðtröðum og verðtröðu lánum. Mm-hmm. Og það, í stuttumáli, það eru kostur og ókosti við bæði formin. Mm-hmm. Og
óvertriðu lánin maður greiðir meira á mánuði maður í raun og veru bæði að greiða verðbólguna og raunvextina á óvertriðu lánunum en á vertriðu lánunum þá maður bara greiða raunvextina og verðbólgan hún bætist við lánið já, borgar hann eftir 40 ár hérna. Já, þannig að það lítil greiðslubyrði á, á ári lítil greiðslubyrði bara almennt á verðtriðu lánum en maður greiði lánið sára hægt niður og í tölum tali þá getur lán á verðtriðu lánið bara reynlega hækkað þó svo er raunvirðið í raun og veru hækki ekki og það sjaldan slæm hugmynd að auka eign sína í húsnæðis, sínu eigin húsnæði. Nei, einmitt. Og ég líka það við það að fólk eigi að hætta að hugsa um vexti sem vexti. Ég vil að fólk hugsa um vexti sem ákveði leigugjald fyrir peninga. Akkurat. Og með ég að hugsa þannig þá, þá er fyrir mjög marga þá bara eitthvað með verður bara hugtækið vextir það verður miklu skýrara ég læti fá pening og þú greiðir mér leigugjald 2% á ári fyrir að hafa hennar pening akkurat. Í staðan fyrir einhverja vöru eða þjónust eða akkurat, akkurat. Og þegar að þú átt, segjum sig svo að þú eigir húsnæði sem að kostar 50 miljónir og þú átt 10 miljónir í húsnæðinu, skulda 40 miljónir, þá ertu í raun og veru að leiga að leiga 80% akkurat, af húsnæðinu. Akkurat. En það því þú færið, þú nýtur þess, nýtur allra gæðana þú sem felast í húsnæðinu. Gæðana, þó í þú eigi bara 20% af húsnæðinu, þú ert með öðrum orðum í staðin fyrir að þú ert að átt húsið, þú ert að leiga bankanum 80% af húsnæðinu. Með verðtryggðum lánum þá ertu bara að greiða leigugjald og pínupons af að auka eignarhlutið þínum þinn í húsnæðinu með óverðtryggð lán ef maður gefur sér það að húsnæðisverð og verðbólga hækki í sama takti þá fer þá ertu í raun og veru að greiða hækkun á húsnæðinu og ert að bæta þú ert að greiða það niður jafn óðum plus þetta leigugjald fyrir að fá að vera í húsnæðinu og ég hef nú reyndar sko talaði það lengi vel að ég telji að það ætti eins og staðan í dag verðtryggð lán þau eru miðu við neysluvísitölu hún sveiflast mikið bara í takti við efnahagslífið því að í kringu 40% af neysluvísitölunni eru innfluttar vörur akkurat þá komið gengisáhættan þá ertu komið gengisáhættu og þess vegna ætti við að miða bara við húsnæðisvísitölu og hérna þannig að þá er það bara miklu skýrara í hugu fólks hvað sé af hverju húsnæðisverð er að hækka af hverju lán er að hækka þá er það bara að hækka í takti við hækkun og húsnæðisverði almennu og það má líka velta því fyrir sér og það mjög jákvætt finnst mér að bankar og fjármálastofnanir almennt hafa verið að bjóða upp á blöndu af leiðum og þetta er bara eins og fyrir suma, þú setur ekki öll egg þín í sömu körfuna þegar það kemur að fjárfestingum að þeir sem að geta að setja taka hluta af láninu í verðtryðu og hluta í óverðtryðu að það alls ekki óskynsalega ákvörðun heldur því að ef að verðbólga mikil að þá hækkar húsnæðið en afborgunin af húsnæðinu hækkar ekki mikil því að það bætist bara við lánið en þegar verðbólga eykst þá fyrir flesta sem eru með breytilega lán að þá eykst greiðslubyrði líka hækkar vaxtastig hækkar en verðbólga almennt á Íslandi hækkar þegar að efnahagurinn er að aukast en því miður þá var þá var það ekki þannig með farið í framhald af hruninu
og ég kannski má segja þú veist að segja áðan að fólk sé brett af hruninu hvað var þetta hlutabréf ég þó svo ég hef ekki persónulegt í neinum hérna hremmingum að mér, ég, það, mér, það bara minnst hrikalegt hugsa til þess hversu margir lettu í miklum örðuleikum í framhald af hruninum þegar að húsnæðsverð lækkaði og höfustótt lána sem var þá tengdur í óbeint íslensku krónunni hækkaði á móti út af verðtryggingu lána og ég mig grunar að þetta hafi gert mjög marga verðbólgu verðtrygginga fælna þetta eru þetta það skilinlegt að margir vil ekki heyra minnst á verðtryggð lán í framhaldinu og ég er sjálfur sko, ég er mjög hlittur því að verðtryggð lán séu í boði fyrir fólk einfallega því að það veitir mörgum möguleikum til þess að kaupa sitt eigi húsnæði en ég held að til dæmis að nú til dæmis hluteldalán þau eru komið til söguna til þess að auðvelda fólki að komast að leigumarkaði og þau eru svona með allt öðruvísi ég sit hérna gæsalappir í loftinu verðtryggingu þau eru tengd virði húsins ég held að það væri afar jákvætt fyrir fólk sem að vill fara af leigumarkaði og vill líka óvissu og þá geti líka lánshlutfallið aukist með að tengja þetta við húsnæðisverð frekar en vísitölu neysluverðs að þá verði hægt að minnka þá það hlutfall Íslendinga sem í dag eru á leigumarkaði og langt flest eru á leigumarkaði í dag vilja komast af þeim markaði og ég tel að þetta sé bara alveg augljós skref í þá átt að auka möguleika fólks að komast á markaði sé að tengja vísitöluna við húsnæðisverð Akkurat, þetta áhugavert Mér langar að spyrja þig ef þú með þína reynslu og þekkingu ef þú í dag ef það bara fjallu hér af himnum og 50 miljón krónur og þú væri tvítugur hvað myndir þú gera? Ef ég væri tvítugur þá myndi ég örugglega kaupa með nýja græjur og bara alla vínilplötur heimsins Já, með þeim fyrir var að þú hefðir þá reynslu og þekkingu í dag ef þú ættir að ráðleggja tvítugum þér að kaupa, hvað Er það að tala fjárfestingar eða bara... Í fjárfestingar, já. Hver væri svona skynsamlegasta leiðin til að ráðstafa þessum penningum? Það. Ég myndi nú setja stóra hluta í fasteign. Augljóslega. Og að því að fasteign er það sem að heimilið er og fjölskyldan og tvítu manneskja. Þá er það væntanlega bara eitthvað lítið líbú til að koma annað stað og síðan myndi ég þetta fer út eftir aðstæður hverju sinni en segjum sér svo fyrir manneskjur sem er með kannski ákveði bakland og að þá myndi ég fjárfest í ykkur fyrirtækjum sem að væru frekar stöndug og ég sjálfur myndi þá vilja líka vita hvort þetta séu fyrirtækjum sem að minnaði að gera heiminn í það minnsta ekki verri og mín reynsla nú bara svo líka að það ótrúlega mikil samfélni á milli þess hvað fyrirtæki mér finnst vera skemmtileg og áhugaverð og fyrirtæki sem að lifa í framtíðinni ég sá Netflix fyrst árið 2011 og á þeim tíma þegar þið vorum að sendast með divardietiska nákvæmlega og þetta var áður en Netflix kom til Íslands ég var í leyfi í Bandaríkjunum þar í 2 mánuði og ég sagði ég alveg viss að Íslendingar eigi eftir að elska þetta fyrirbæri og því miður þá voru gjaldeyrishöft ríkjandi á þessu tíma þannig ég gat ekki fjárfest í fyrirtækinu það þarf ekki að það var mörgum það hversu Já, ég væri nú
Já, ég vissi líklast ekki auðra minna talið ég fjárfæst eitthvað í því þá en ég veslaði Amazon í mörg ár Já. og hérna þó svo ég hafi svona ýmislegt við starfsemi fyrirtækis að satúa þá Já. þá hérna framkomaði starfsfólk og slíkt Já, nákvæmlega Já. og kona mín, hún hefur verið mikill appulatandi í mörg ár ég hef sjálfsagt fjárfæst í því Já. og Svona bara, það bara mín reynsla að þau fyrirtæki sem að mér fannst vera áhugaverð, mm-hmm. þau hafa lífað. Mm-hmm. Og nú ég ekki að segja að maður ég setja öll ekki í bara einhverja þannig körfu, en þetta var mín ráð svona að... Aðeins að fylgja hjartanu. Fylgja hjartanu og en þó ekki fylgja tískuströmmu hverju sinni Nei. Og fjárfest í slíku fyrirtækjum. Hvernig myndirðu breyta þessari ráðgjöf fyrir einhvern sem var í fertugur? Já, frekar og augljóslega myndi ég þá fara í einhver svona leiðilegri og stöndur í fyrirtæki. Já. Þá var kannski frekar að fjárfesta einhver eins og Unilever og Procter & Gamble sem var framlega bleiur, sápur. Já. Ég nota bleiur mikið í minni kennslu. Það er eitthvað með einn svona... Fólk ekkur með lifna meira við þegar það eru orðið blegjur og fjárfestingar, þetta ekkur með virðist ekki vera alveg að sama, en Nei. Blegjur, það er alltaf ný börn að koma í heiminn og þau þurfa nýju blegjum að halda. Það er eins og Buffett með rakvílarnar. Með rakvílarnar, nákvæmlega. Og setja svona stærri hluta í einhver svona stöndug fyrirtæki, mm-hmm. en aftur spurja sjálfan sig, verður þetta fyrirtæki en þá til eftir 20 ár Einmitt. Og þetta er bara í raun og veru bara grundvalla spurning mm-hmm. spurja sjálf að þig gæti verið að þetta fyrirtæki verði bara hægt eftir 20 ár Akkurat. Eða muna vaksa og bara sem dæmi sko tæms, ég sjálfur já í Spotify mm-hmm. það er flokkast á nefa undar eina mínum áhættu fjárfestingum Akkurat. Og þá spurði ég sjálfum mig þegar ég fjárfesti í því fyrirtæki verður Spotify til eftir 20 ár Já. Að sjálfsögðu veit ég ekki Nei. En ef að það er eitthvað fyrirtæki sem er tengt tónlist mm-hmm. og hlustun fólks eftir 20 ár mm-hmm. á netinu mm-hmm. þá er það Spotify mm-hmm. hvað veit ég kannski verður netið orðið úrelt eftir 20 ár Kanski. Við vitum það ekki. Nei. En eða það er ennþá stóhlutar Ég er tilbúin að veðja við hér og nú að það verði áfram internet eftir 20 ár. Ég erum heyrast eftir 20 ár. Við þyrftum að ræðum ákvæm hlutvöld bara hérna vinningshlutvöld í framhaldinu. En hérna en ég veðja á það. Já. En það ég veit vel að það getur það eru svo marga breytur sem að hérna, geta orðið til þess að það verði bara Ericsson og Nokia í hugum flestra eftir 20 ári rétt eins og þau tvö voru og þá er bara, þetta er bara spurning sko, viltu heldur að þessi fyrirtæki verði til það verður óhugsandi að það færa á hæsinn myndu vinka og það verður ekki bara rísar á sínu markaði Þannig að það er svona dálítið sem maður þarf að spyrja sjálf að sig. Mm-hmm. Þegar maður er að fjárfesta í fyrirtækjum sem maður er að fjárfesta í fertugur manneskja mm-hmm. verður þessi fyrirtæki væntalega til eftir 40-50 ár mm-hmm. þegar að ég er orðin mm-hmm. hérna eldri Já. Og er fann að reyða með dálítið að fá arðgreiðslur frá slíku fyrirtækjum. Já. Og það hérna og síðan ég er ekkert ég held að eldra fólki að ég líka eiga í einhverju eiga í svona stæðstir hluti safsins á að vera í einhverju skuldabréfum mm. og stöndu og fyrirtækjum mm. en það er alltaf hættulegt líka að hugsa bara stöndu og fyrirtæki Já. Því að það er engin vöxtur hjá þeim Nei. og ekki bara setja öll ekkin í einum geira Nei, og gott dæmi svona bara leksi og fjármálasögunni er árið 2007 fólk sem að hugsað með sér ég vil bara fjárfesta í leiðilega fyrirtæki
býtu hvað eru leiðilustu fyrirtæki það eru þetta fjármála fyrirtæki og þeir eru samt að vita góða ávöxtun þetta er augljós valkostur ég sé bara 70-80% eigna minna í slík fyrirtæki síðan bara gufaði markaðsverði bara geirans upp eins og meira nokkrum móraði fyrir og þá sástu uppi að þessar örugu fjárfestingaðinnar voru bara allt einnig komið ljós það voru ekki það örugur Það var steyla búin að svara sko þriðu spurningunni sem hvernig þú myndir alveg einhverjum sem eru um 60 að gera hvað er nætt að gera við 50 miljónir Já, ég kannski bara var stýttir bara tímaraman Já, já svo í það stemdi Já, þannig að ég bara, já, ég bara afgrætti það líka Hver er besta ákvörður sem þú tekið í fjármálum? Fjármálum eða í fjárfestingu? Almenna ákvörðum hefur verið að ég raun og veru að vera aldrei nóg viss með sjálfa mig þegar ég fjárfest að setja ekki öll ekkin í eina fjárfestingu sama hversu viss sé var að þetta væri frábær fjárfestingakostur þannig að heilbrigður efi svona. Heilbrigður efi, takk fyrir en kannski best sko, það er engin spurning hver mín besta fjárfesting á lífsleiðinni var það var þegar ég kefti hús mitt í miðbjálpa í Hafnarfjarðar og þetta var árið 2001 fastegnaverð hafði hækkað tölverð mikið árin áður þannig að ég sagði við konu mína þegar við keittum húsið elskan þú veist að við erum kannski að kaupa í ákveðnu toppi árið 2001 þetta var árið 2001 og ég þarf að þetta ekkert að hafa mörg orðin um það að það var ekki rétt hjá þér þetta var mjög rátt hjá mér og já þetta er bara ég bara stóri efast að ég hefði efnaði nokkuð tíman á minni lífsleiða fjárfesti í húsinu sem ég á heima í dag en það er mjög auðvelt að vera vitur eftir á bara en allt svona og samanskapi þá ekki það með sagt að fasteignaverð munir rjúka upp endalaust og ég satt best að segja bara persónulega tel ég að fasteignaverð sé tiltölulega hátt í dag það þarf voða lítið til að það hækki aftur að það lækki eitthvað að gefa eftir og það gæti mér svo verið öfusnúð aftur ef að COVID hérna þessi COVID hérna krísa ef hún hjaðnar og bara hreinlega leysist þá fóum við fleiri útlendinga enga og þá er sagt já þá verður enn meira eftirspurn eftir fasteignum en það sem geti gæst aftur á móti er að þá geti vaxtastig aftur hækkað og það var í raun og veru bara mjög eðlileg ákvörðun hjá Seðlabankanum að hækka vaxtastig aftur því að þá til að koma í veg fyrir að hagkerfið ofhitt ekki þá og slá á hækkun húsnæðis þar, og það myndi slá verulega hækkun húsnæðis því að eins og ég tala áðan hækka til vaxtastig það því að leiguverð á húsnæði leiga peningum hækka og sem sagt húsnæði og það muni draga úr áhuga fólks á að fjárfest í húsnæði þannig að þetta er þó svo ég segi sjálfur hér mitt húsnæði var besta fjárfestingin þetta gæti það ekki það með sagt að húsnæðiskaup í dag séu nöðsilega góð fjárfesting það engin trygging engin trygging, nei en? Þó svo ég sjáu vel að merkja ég sjáu ekki ég sé engin, það engin tegn á lofti að húsnæðisverði eftir að gefa mikið eftir en á samanskapi sé ég heldur ekki að það er eftir að hækka neitt gríðilega mikið Já, og það kemur alls ekki óvart að það myndi gefa eitthvað eftir húsnæðisverð En versta ákvörðun sem það er tekið fjármálum? Kannski bæði ákvörðun eða fjárfesting? Versta ákvörðun er bara heila að er bara flestu þau hlutabréf sem að ég hef selt það er áhugavert að heyra Já það er
flest hlutabréf sem ég hef keift hafa haldið áfram að hækka í virði og það sem hafa hækkað alveg gríðalega mikið í virði og þá bara þá komum við aftur að því sem við fjöllum á þann í upphafi skal endi skoða okkur eftir að kaupa eitthvað og hvað ætlar að gera hver bara áætlunin með þeim kaupum ætlar að græða okkur skyndihagnaði þá var alltaf leið að kaupa og selja en almennt þá hef ég hérna þó svo að ég það séu þetta ljóslemat í kolli mínum þau skipti það sem að ég kom mér undan einhverju slæmu fjárfestingu en heilt yfir þá heilt yfir þá hefur þú frekar vilja halda þeim já. Það áhuga þannig að og það bara ákvörðun að taka fólks þú varst að vísa í Warren Buffett á þann Warren Buffett segir að fyrir flesta þá að ég láta fólk fá svona eins og bara svona miða 20 miða og þú megi bara fjárfesta 20 sinnum á ævinni Einmitt. Og þú er bara vanda valið hverju sinni og þetta bara ansi góð rálegging að þú fjárfestir í ykkur fyrirtæki og það þurfi að eiga sér stað einhver veruleg breyting á þín annarkort á þínu persónlegu hugum eða á bara þeirri fjárfestingu til þess að þú stökkur út og það nú ein svona þumalputtaregla sem að sumir hafa fylgt og ég vil ekki mæla móti henni og það það að fólk sem hefur fjárfest í aðalegi áættu fyrirtækjum að þegar að fyrirtæki hefur tvöfaldast í verði að selja helmingin og sitja síðan á afgangnum því að þú veist inni þá veistu ég á þess að fjárfestingu nánast ókeppis ég fekk upp að skosnaði tilbaka og ef að þetta fyrirtæki síðan bara fer norður og niður þá getur við minnst að lifa með sjálfum þér vitandi herði ég tapaði einhver og ef að fyrirtæki bara heldur áfram að rjúk upp í virði þú keftir jappúl þegar var einhverju tveimur krónum eitthvað svoleiðis að þá bara nýtur ávastan að því og, bara, og fer bara alla leið með þann hluta hagnaðar þetta gott viðmið svona undir blá lokin við okkur sem stöndum að þessum þáttum er mjög umhugað fjármálalæsi og ég svona ég gef mér að það sé eitthvað sem að þú svona minnstakosti veltir því fyrir þér svona í þínum starfi og þínum hérna, já í þínu kennslu hvernig metur þú stöðu fjármálalæsis á Íslandi núna og kannski sögulega já sögulega séð hefur fjármálalæsi Íslendinga verið afa slaft það lagaðis mjög eftir hrun þar sem að margir að illri nöðsinn nektin kendi nektir kona ney, býttu hvernig var það aftur að spinna já. Nektin kendi kona neyðin kendi nektir kona neyðin kendi nektir kona og hérna þannig að margir fóru að kynna sér þetta alvör því að fólk sá að það var búið að lesa allskins sluti sem að þeir áreindi var byggt á svona frekar slöppum grunni og því til viðbótar þá hérna, ég nú aðeins unni með honum Breki Karlsson hefur unnið frábær starf í að auka fjármálalæsi Íslendinga og svona já með því að auka vitund fólks kost og galla ýmsa fjárfestinga kosta og sparnar og annars slíks og fjármögnu lána á íbúðamarkaði þá hefur fjármálalæsi aukist til muna hafandi sagt það að þá er
fjármálalæsi ansi margra Íslendinga varðandi verðtrið og óverðtrið lán ansi slök ennþá. Og það ákveðið ávíkjafni í ljósi þess að fyrir langflesta Íslendinga þá er íbúðafjárfesting stærsta fjárfesting ævi okkar. Akkurat. Og eins og myndist á bara eigið fé okkar má segja bara 95% þjóðarinnar og jafnvel meira er bundið fyrst og fremst í íbúður fasteign sem að við eigum heim í og borgu þá leigugjald af og það ég hef verið með ég hef verið að kenna þetta eins og ég sagði áðan í háskólanum í Reykjavík og þó svo ég sé til að mynda mikill talsmaður fyrir því að fólki kost á verðtryggðu lánum þá var flestir nemendur hjá mér í framhaldinu ákveði að taka óverðtryggð lán og það sú ákvörðun hún mótast mikið að því að fólk vill byggja upp hraðar eignamyndun vera með hraða eignamyndun í húsnæði sínu og það veita með því að gera slíkt þá það best að vera með óverðtryggð lán fyrir manneskju sem kannski sem 50 manneskja sem að skuldar tiltölulega lítið í húsnæðinu sem svo hún sé að minka við sig og það eru margir einstakleiki þeirri stöðu, börnir flutta heiman Akkurat. Og fólk hugsa með þessari við erum með í allt og stóru húsi flist í minna húsnæði og skulda kannski ekkert það mikið í húsnæðinu ég tek bara hér að handa ofið tölu sem 10 miljónir fyrir fólk sem að skulda svo litla upphæð að það vill kannski bara njóta lífsins og borg ekkert vera að flýta sér að greiða niður þetta lán borga bara leigu bara má segja það bara, ég fór mér vaxta borga bara leigugjald af 10 miljónum og vill kannski frekar bara njóta lífsins og maður það er aldur og heilsu til að ferðast og gera fara út og borða á því líkt að þá maður getur alveg spyrst sig það virkilega fyrsta mál á dagskrá að greiða niður húsnæðið akkurat á þeim tímapunkti og ekki hærri fjárhæðin þetta þannig að hérna þannig að það þarf að horfa til aðstæðina hjá fólki þegar að vera að taka ákvörðunum hvað er bara fyrskunar lána að taka það er ekki engin töfralaust engin töfralaust til en bara svona sem dæmi að ég átti samræði við einstakling sem að sagði við mig og þetta reynda dálítið langt síðan að þá var þessi einstaklingur sagði við mig ég keypti húsnæði fyrir einhverjum 10-15 árum síðan ég tók lán fyrir 12 miljónir í húsinu ég búin að borga þessu láni og það stendur ennþá í 12 miljónum og ég sagði já hvað keyptir húsnæði á? Og manneskja sagði 18 miljónir og ég spurði hvað myndir að fá fyrir húsnæði í dag þá kom smá hik ég ætla að væri ekki svona 60-70 miljónir þannig að manneskjan var skuldaði þá 12 miljónir og fannst þetta að vera ansi fúlt en síðan átti hún sagði býtunum við Ísland fyrir eiga 6 miljónir í húsnæðinu þá ég orði eitthvað í kringu 50 miljónir í húsnæðinu þannig að eignamyndunni var að eiga sér stað allan tíma þú bara sást það ekki í krónu tölum og síðan liði ykkur 2-3 ár og tali kom aftur að verðtryggingu og lán og þá byrja mannskjarn að segja þetta sama aftur ég búin þetta með þess að 12 miljónir og þá sagði ég býtu þú ert að fara að segja að þú skuldir ennþá 12 miljónir í húsnæðinu, þú skilir ekkert í svo manneskjan horfði á mig alveg forvið og sagði, það er rétt hjá þér og þá myndi ég á að sagði, ég var við höfum allt þess að samræður á þau og þess aðli sagði, já
þetta rétt hjá, veistu bara ég bara svo fastur í að hugsa þetta mm. út frá krónutölunni já. Bara þetta bara já. Hár rétt þegar hver króna orðin miklu, miklu verðminni verðminni en eins og við farið gegnum þetta fyrir marga þá vest þetta fyrir mörgum já. Og eðlilega, heilin okkar, hann ekki hannaður til að dila við þetta heilin ekki hannaður nákvæmlega fyrir þetta og nú vinn ég við fjármál mm-hmm. ég á þetta að vita þetta en ef þú ert að vinna við önnustörf þú já. Ert að kenna leikskólakennari, grunnskólakennari þú ert að vinna á færibandi, já, bara, keira bara bíl forritari eða bara hvað eina, þú bara þú, það er bara þú bara getur ekkert verið að setja inn í svona Nei, mál þetta færni sem að við Nákvæmlega. Fáum ekki þannig að, upp á götunni þannig að ég sko ég sjálfu telja að það mætti alveg kenna svona í grunnskólum ég bara tók að upp á bara mínu eigin einstæmi að fara að kenna þetta í HR af því að ég taldi að það sé bara ómögulegt að útskrifa viðskiptafræðinga sem væri ekki með þennan mun alveg á hreinu Nei, það væri, í grunni það væri daldið neyðarlegt En því miður þá búið að gera það í mörg ár og okay. ég ennþá dæn í dag þá ég að heyra viðtöl við fólk í útvarpinu fjalla verðtryggð og óverðtryggð lán og það alveg augljóst að þau viti í raun og veru ekki, þau vita ekki munin og hvað veldur breytingum á þessu lánu. Já, þetta ekki gott. Þetta afaslegt. Loka spurning ef þú hefðir ef þú værir alvaldur hérna, og getir tekið segjum að svona já á ríkislevelinu ríkistíinu hvað myndirðu gera til þess að bæta til þess að auðvelda okkur að hérna, verða betri með peninga spara meira, fjárfesta meira þannig að bara venjulegt fólk ætti auðveldar vik með að hérna, verða betri í peningum með að verða já, eitthvað auðveldara með þetta eitthvað svona sem stekkur fram við erum búin að tala hérna hérna, eins og kemur inn á með það að lækka að fella niður fjármagnstekjuskatt af tilteknum fjárfestingum það, ég vænti þess að það sé eitthvað sem þú telur jákvætt í þessu samhengi það ríkið reynd að búa að gera ansi margt gott í þeim efnum mm. og það sem að ég bara frá hruni til að mynda Já. Og þetta var nú reyndar kannski allt til að eða komið fram þetta kom í framhald af mínum skrifum að þá til að mynda árið 2014 þá opnaði ríkið leið til þess að fólk gæti lagt sér ákveðin hluta séreignarsparnað til hliðar Já. Til að greiða niður húsnæðislán ég var búin að fjalla mikið um þetta árið ef ég maður rétt þá fór ég að fjalla um þetta árið 2009 eða 10 ég skrifaði greinar um þetta og loksins 2014 þá kom þetta í gegn já. Þannig að í daginn í dag þá getur fólk lagt til hliða til að greiða niður húsnæðislán sín hjón geta lagt af séreignarsparnaði sínu 750.000 krónur ári þetta er alveg ótrúlega mikil viðbót sem sagt 750.000 skattfrjálst og plús það að þessi fyrsta sem að hugmynd sem að kom í raun og veru í framhald að þessum séreignarsparnaði það var að það var í raun og veru að segja þessu hugmynd hafi bara verið sameinuð gömlu sparimerkjunum sem áður var að fólk geti byggt að fólk geti auðveldara mér að safna fyrir fyrstu íbúð og þetta bæði þessi atriði hafa aukið sparnað við fólks alveg gríðalega mikið og ger fólki kleift að vera þáttækandur í má segja að vera þáttækandur í sparnaði og sínum eigin sparnaði þá Þannig við erum á réttri leið kannski, að þessu leitinu til að þessu leitinu til eru á réttri leið og ég vona að það alltaf búið að vera bara framlengja þessa sparnaleið séregna sparnaleið til tveggja ára í senn ef ég maður rétt það rennur einmitt út núna
mitt ár já. Og ég mér þætti að verulega bagalegt ef að ríkið færi að afnema þetta úrræði mm. eða úrræði, þetta er raun og veru ekki úrræði, þetta er valmöguleiki sem að fólk hefur já. Og ég held að þessi tveir valmöguleikar séu afar góðir og með því að hafa þetta skattfrelsi að þá sé hérna þá sé líka búið að opna dyrna fyrir þá sem að eiga pening mm-hmm. til þess að eiga sparnað mm-hmm. og ég held að það sé sko það bara fjármálalæsi sé og það er eiga sér stað núna meðal annars bara með þessu þætti núna mm-hmm. að auka auka betri víðsýni fólks á ákveðnum grunnatriðum Já. Án þess að þurfa að fara gegnum einhverja excel-aðninga Akkurat. Að fólk sé með grunn þekkingu á í raun og veru bara hvað sem þú uppnir niður mm-hmm. og læri dálítið að hugsa sjálfstætt um sparnað ég held að þetta sé bara líkil atrið þannig að í staðan fyrir að ríki sé kannski með puttana í að auka að sko með puttana í einhverju miðstýringu mm-hmm. á því að breyta hegðum fólks ja. Að í raun og veru sé fólki veitt meiri hérna bara meiri þekkingu á þessu ja. Og þannig að það sé hérna þannig að það sé skynsamari hugsun að eiga sér stað hjá einstaklingum mm-hmm. í sparnaði og svona bara hvað sé svona já, má segja hvað gangi upp og hvað ekki Akkurat. Og en þetta er flókið því að til að mynda nú erum við íslensk samfélag er til dæmis æ meira byggt á til dæmis innflytjendum mm-hmm. og annari kynslóða íslendinga mm-hmm. og mikið af því fólki til dæmis það er að leggja pening til hlýðar í kannski sínu uppruna landi Já, einmitt Senda peninga heim Já. Og þetta er eitt af því sem að ég vil gjarna rannsaka nánar mm. bara hver er viðhorf þeirra til sparnaðar og bera það saman við sparnað viðhorf Íslendinga og það svona ég sé ekki að það sé hægt að kannski að þó sé hægt að koma með fleiri svona lausnir og ég mm. vil ekki loka dyrunum á að opna að dyrunum á að ríkið myndi sér í að liðka fyrir sparnaðarleiðir mm. að það verði frekar veitt betri þjónusta í að veita fólki hugmyndir hvað sé skynsalegt Akkur. Að gera og svona já, eins og þú komst að áðan að fólk hugsa um þetta með rökréttum hætti eins og ég svo leiðilega geri ég á mjög góðan hátt einhvað já, síður en vonandi með góðan hætti að það sjáu sko, kosti og galla við sparna í staðan fyrir að lifa ómikið í núinu Akkurat. Að það sé meni, þetta er bara eitthvað sem að þetta er ákveðið hérna ákveðin fórn það felst ákveðin fórn í að spara í staðan fyrir að bara lifa já. Í núinu já. En að fólk getur mynda sér svona skil bæði betri leið til að hugsa um það og hérna Alkjörlega. Og kannski já og ég held að bara þróunin í þessum málum hún hefur verið mjög jákvæð síðustu 10 ár já. Senast áratug já. Og en kannski má segja betur má að duga já við vonum bara hún haldi áfram þessi þróun já. Ég held að þessi viðeigandi að þetta séu loka orðin í þessu samtali okkar já. Takk að þið kærlega fyrir komuna Már takk fyrir komuna og ef þú virkilega gaman að spjalla við þig já, en ef þú kæri hlustandi lumar á áhugaverðri sögu heimilisfjármál eða vilt spyrja spurninga eða benda á góða viðmælendur máttu endilega hafa samband á Facebook síðunni leitin að peningunum ég minni líka á vikuleg innslög mín á miðvikudögum í þættinum hádegi á Rás 1
þar sem við ræðum ýmis mál sem tengjast heimilisfjármálum.